Pamiarsa, bubuh lawar mabasa miwah jaja Bali pinaka silih tunggil ajengan khas Bali sane kantun sida kapanggih tur kalestariang olih kramane. Sios arganyane mudah, ajengan sakadi inucap ketahnyane dangan karereh ring pedesaan. Ring soang-soang desa, ketahnyane madue ceciren ajengan sane khas. Yadiastun pateh sorohnyane sane mabinayan wantah antuk rasannyane. Silih tunggil ajengan khas Bali sane kantun sida kapanggih ring pedesanan inggih punika bubuh lawar mabasa miwah jaja Bali. Warung Men Nano, magenah ring Desa Adat Samuan, Carangsari, Kabupaten Badung. Sarainannyane ngawit mabuka saking galah 1 tengai kantos 7 wengi, wantah muatang galah 6 jam ajengan sane kadol sampun telas. Men Nano ngadol bubuh madaging lawar mabasa, makuah siap masisit, madaging emba miwah saur. Wenten taler soroh jaja Bali sakadi ongol-ongol, bubuh sumsum miwah jaja ketan. Aporsi wantah mapangarga 5.000 rupiah. Ajengan khas Bali sane kadol ring pedesanan sida taler anggen nagingin rasa kangen kramane antuk ajeng-ajengan khas Bali sane sampun arang kapanggih ring perkotaan. Juliana, Bali TV.